East Karbi Anglong District Committee Kisan Morcha atum Chapatir Riponsi Japralangso Cultural Complex Tora Sarthi Auditorium Hall along BJP Kisan Morcha District atum krungsai amai ada porphai kre isia porpen East Karbi Anglong District Committee Kisan Morcha maipu Mongol Singh Hanselapen Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpia tumbensi lama ingthurponlo Adun thua jai mek atingpen anarlo porphai isia porpen isi rat amai paman ponlo Mayalong East Karbi Anglong District Kisan Morcha Arua Maipu Mongol Hansepen Kachapahem Pupana Mayalong Jiten Kathar Pensi Pachiniapor and Ponlo Mayalong Aluhi Sarpo Manpen BJP KDC Amaipu Roland Killing Chetongdun Lapenan Parta Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi Kisan Morcha Chunbang Sarthi Inti Rap Chunbang Bapuram Rongpi Dun Maipu Bejan Dipusa Gloria Inti Piatum Chetongdun Mayalong BJP Kisan Morcha long Sorkar pen ason kirap lapen kaching thur lapenan parta chutiki anathu awarsai Sorkar pen kelong dunja phan hai huya lamsi chethan chepare paduponsi laso BJP Kisan Morcha District Lembang krungsai amai misen pen pachun ponlo je state committee atum executive dodat pen puthot a district tin phana pachini lo je a district tin atum sidame executive mai bang donangji Kasi adak Karbi Anglong isalong abangke pinisia ani bathek ponlo kasi labang so amai long non manelitum labang so is Karbi Anglong district angkang mondol kretroxido 17 mondol do kasi 17 mondol atuman chehang si pini kiwangji arni aphan kopi ko sonma ke klemi la so phatak sinli pini ladak labang so executive amai long ke pini abangke pang ingwai pon thuthera tahai sitame Pini amai judet penili tumako isi ciparai ponji je office beral meeting duji hala so office beral meeting hursi pini ko sonma ke theglong pinili tum ka chingwai hala so ursi tum ing siring chapon po hala so ursi kenang sot polo dangte komane abang phu ban samili tum ingwai ponikbo Bokajan penanan terang Karbi Anglong live